rodohami sian pinoparni tulangmu. O mahami akan namar pariban. Jadi sayang git udah di ulaut ta sadarion, ulang las nirohaon. Saya lam tugajang nama umurmu udah ada. Saya ditabba hahipason di padaw mana sa aka parsahiton tu udah nami asasongon hatani amatu amadoron na mang udah adur harupang main na tugu-tugu ni lubu adur hatiti tugu-tugu ni horbo nang sarumatu amang udaku patau ku tagu pahopu sahat tu namar nini sahat tu namar nono. Jadi buat Willy sama anggi kami Romauli Eni. Nah, jadi yang pertama kami ucapkan selamat berbahagia buat kalian berdua ya. Nah, jadi di son kami akan naburum merlas niroha di sadarion ima dinaung majalo pasu-pasu pardonga saripeo kamu sebagas joron itu hatai. Sayang giat gabe rumah tangga na bahagia, rumah tangga na sahur madua hamu tujuluan na rion. Jadi di son adong do di buah kami kado naka ulus nagajang si Torok Prabu. Say gajang mamurmuna jala torok pinopar muna tujuluan na rion. Asasongon hatani nama tua madohoron nami tubuh mata bisu ditorong ni pinasa didolok ni purbatua. Saya tubuh madihamu anak nabisu dohot boru na ulibasa donga muna mai sahat tuna sahur matua. Bonane puli mena didolok sitapongan tu dia peha mangumangalaka tu sima dapotan pangomoan. Asa saat ni solu saat matubotean ni tigaras. Kupasahat tami ulus nagajango tuhamuna gabe mahamu akup ni nahoras.